Arogo indoktsü tsübur. Alokbai lanur ka den arogo tia indang sensaksemer. Sür Alokba, koma sa lir ji? Hoi, junga dang lir Komren. Koda, tanüpok kanga tera taba jakten tener arur meto, koda asü? Ai, sür, anogo ishika kü kolok nung tasüna maka arur ya. Saka iba telangzübaji munguteter ta ni kanga rata mata jajar jaya. Koda asü ji? Kechi tasüngdangba agi nai imaji rata matatdaktsür? Ai, sür, ni rata matatdaktsüba aser tasüngdangbaji ya hi. Tanü asüngbo arogo nungi tenüng indokba ya kangabo mataloker jaya. Ya kechi sabar na? Joko tamangertem aibelener mali asü koda. Acha. Ni ibaji melangzüdang, iba tasüngdangba denji yarisemtsü langka asüngdangdi. Arogo nungi indokba ya shirnok sa indoker ta bilemer na ya? Ai, taji nisung tepseter sa indoker de. Tawai tia nisung tepsetogo do, saka pa arogo nungi mendok nung koda. Sür bang arogo nungi nüktabangtertem indoker de. Laishiba otsü nungji nüktabangtatsür akabo masü. Saka arogo nungi laji mendoka do. Yajemertema koda, yajemerbo indoktsüla do. Noa yajema do, saka arogo nungi mendoka do. Right, sür bangla tiyazü jembirtema koda. Abraham ya tebutsüji tenua ta tiyazü jembi, saka paji arogo nungi mendok nung koda. Ait sür, saka na. Koda asü? Nai langzüba ajakji iba alima arogo metenzüng nungi liasü do ya. Abraham, David aser Noa nunger putu mapang nung arogoji maliasü nung koda. Saka tanübo arogo lir. Arogoji ozüng shidak amshitsü Tsüngremi tashi nunglokja lir nung koda. Anungji ni asüngdangbaji na, aibelener metettsü munga arogo nunger rongnung liaka kechiba parnokji arogo nungi mendoker? Tatsüba agi na, aji arogo nunger tsübur ade. Ha? Tsübur ta ano, kechi tsüburba aji parnok aji? Meren, tanü asüngbo na, nisungtemi parnokji arogo nungi indoktsü tsübur masü, saka arogo nunger yang tsübubaji, nisungtemi yang arogoji indoktsü tsübur ta de. Hao na, sür Alokba. Ibaji nai shidak shiogo, kü mulungjang zürba anenogoji. Kanga pelar.